Upor pra pura nami kena ahi ase. Olop deri piche te toh etu rasta bi bon hoi jabo de, sabi. Car deck la speaker e biya hoise, current napa hoise tate. To moikhan bhara bi loi loise, etia olabo. Pani toh aro giribole shuru hoise. To etia toh moi he cholabo. Hello viewers, good morning. Welcome to our YouTube channel. To etia morning 6 baji adha hoi ase, aro moi kuntu jaga para video start kuri ase sabi. Patkai Bridge, thik etu Hills of Nagaland, etu gate bitor te moi rukhi ase. To moikhan etia sabi gari toh load kuri na ready ase, Dimapur para load kuri na ahise de. Pani bi ja kali olop stop hoisile, hoile bi rati para toh aro lagatar giri ase. Etia toh pani giri ase, apni khan sabo pari ase background te. To etia sathi ke loi na jai ase. Moi, hello guys. Moikhan Sunday aji ekla howa para moi tai ke loi na jai ase. Aro etia etu hills area toh par kuribo sabi. Etia Patkai Bridge aro New Chumuna bishi danger hoise rasta toh. To moikhan etu par kuribole ase. Hoile ajikali bishi risky hoise, apni khan sob manu jani ase. Kobo gole Nagaland bitor te etu jaga he danger bishi ase. Hodai sal manu bi more na. To moikhan etia phat etu par kuri lobo. Jabole ase kote etu sob apni khan ke dikhabo. Apni khan video te continue thakibi. To etia sita olabo moikhan yate para. Chalo. Etu ase sabi Patkai Bridge. Etu Dimapur bypass ase. Aro yate jaile Dimapur. To sita yate moikhan Kohima te jabo. To chalo. Moikhan hills te gusi jaise aro etia sabi thik Bagla Pahar jaga phale par hoi ase aro etia jaga jaga te pathor bi giri kena ase de. Bishi risky ase. Apni khan sai ase, yate mati khan toh niche nami ase, sob dhulai na. Apni khan sabo pari ase, etu pathor giri kena thaka toh, etu jaga te mora toh jabo lagbo. Etia moikhan Kuki Dolong toll gate pahunchise. Sabi. Danger jaga toh par kuri loise. To etia yate pahuncha pichete mon toh bishi aram pai ase de. Etu par kura time te toh mon te na duk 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 enika thake. Bishi bhoi lage etu jaga par kura time te. To etia moikhan sabi yate pahunchise, etia toh mon aram. Etia aste aste jabo. Aji toh rasta te gari bi eman nai, pani bishi giri ase na, aro Sunday ase, etu karne. To moikhan etia tirpal toh bishi awaz kore ora. Ekta side te tirpal olop bandi dibo. To bishi te moikhan olabo. Etia toh tension khotom. Etu jaga te olop tension lage ho, Bagla Pahar, New Chumu area te olop tension lage. Etu par kora pichete tension nalage etia toh. Chalo, etia moikhan etu tirpal etu jaga te bishi phar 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 awaz kuri ase, etu olop bandi dibo. हाँ, पेट्रोल है। अभी etia moikhan Jharnapani te petrol loi ase. Sabi. Ja kali tel hala toh khotom. Etia aro halibole ulai ase. 1450 la hali ase. ना भैया? हाँ, 1450 का डाल रहा है। कितना मारा है आप? 450 का बोला है तो। 1450 koise tai, 1400 la hali. Dhalo, dhalo. Moikhan etia petrol loi kena ulai dise. 1450 la halibi koise moi. 1400 hali dise. Hobo, eku nohoi. To etia moikhan sabi Aigar par kuri ase. Pani toh etia bi lagatar ase de. Kohima phale toh aro bishi thakibo pare. Rasta te pura mati ahi jaise. Upor para gari toh one by one kuribo lage yate. Upor para pura nami kena ahi ase. Olop deri piche te toh etu rasta bi bon hoi jabo de sabi. Etia moikhan par kuribole toh paribo, hoile aha time te kina hobo. Sabi gari toh one by one. Ek rasta single hoi jaise. Mati sob upor para nami kena ahi ase sabi. Bishi risky hoise. Etu toh Kohima rasta ajikali. Sabi upor para kinika ahi ase sabi. Pura dal nisna hoina ahi ase. Rasta block hoina. Aro age te bi enika. Aro etu khan te sabi pathor khan bi rasta te ahise. Aro etu jaga te bi mati ahi ase sabi. Yate bi ahi ase, manu ahi ase. Etia moikhan Jukjok punchise. To moikhan car tag bajai thakisile, gana bajai thakisile, achanak gana naula hoise. To sathi para speaker check kuribo etia. Speaker khuli ase. Moikhan sob engineer ase, gari te mechanic shuru. To etu sabo etia ki hoise bitor te, rosi sosi bhangise na ki hoise. Aro etia to jaga jaga te landslide bi hoi ase de, Dimapur Kohima rasta te. Car tag la speaker e biya hoise, current napa hoise tate. To alag he kinibo lagibo, etu to khotom. Sabi na, all KMC dumping area de. Fortuner ekta eman speed pra ahina, moikhan la sabi, gari te pura letra kuri dise, dust te sabi. Aro moi la kapra khan te bi lagise, aro yate back side te cabin te bi sabi. Olop pani te aste jale bhal na, gari upor cross kura time te. Moi dust na uthaile toh moi la halat pura kharab hoi thakise. Sabi pura letra kuri dise. Gari bhitor toh bi letra hoi dise. Etia Kohima par kuri loise, thik BSF camp niche te ase de. Sabi, yate ase boat. To etia sathi ke moi cholabole dise. Cholai cholai kena gari dukh paise bishi. Theng komor bikhai ase. To tai ke cholabole dibo. Etia to ene 20 kilometer nisna jale hoi jabo. To sathi, cholo, apni cholabi. Moi olop rest kuri kena jabo. Sabi, pathor giri ase de, yate sabi. Moikhan thik etia Sakhabama rasta te ase. Etu opor para giri ase. Ye dekho, boulder gira hai. Aro mati bi ahi ase. Apni khan ke nazara dikhai dibo, sabi. Eman sundor na, fog tu. Etu thik kote ase koile, Sakhabama army camp te ase de. Rasta bhi bahut acha hai idhar. Aro gari la halat saile toh servicing kuri kena safa kura nisna toh bitor te safa toh hoise de. Hoile bi etu na opor te etu laga toh etu hi moikhan dhulai le toh hoi jabo. Bitor te mati khan sob safa hoi jaise. To yate 5-10 minutes biraile moikhan punchi jabo. Thik army camp osor te ase, zero point osor te na. To cholo, sathi. To moikhan ekta jaga punchise. Poila saman khan sob namai dibo. Moikhan gari khali hoise, khali howa piche yate pura safa kuri loise sob. Letra khan sob yate phelai dise. Kile biji jaise na. To karne yate pura safa kuri loise. To etia jai kena bhara lobo, bhara loi kena etu piche ulai jabo. To moikhan bhara bi loi loise, etia ulabo. Pani to aro giribole shuru hoise. To etia to moi he cholabo. Hala, pani. Etia moikhan Kohima town punchise, thik Phulbari junction te sabi. Traffic to eman nai, aji Sunday ase na, Sunday howa para gari jam bi nai. Pani to gira stop hoise etia to. To etia sabi yate la etu mati aha to safa kuri ase, Poclain pra. Sabi, etu side olop he rasta khuli kena ase. Tahan safa kuri ase etia. To etia moikhan Lalmati punchise aro yate to na pani eman safa ase de, sabi. Upor para ahi ase pani to. Yate manu khan gari bi dhulai thake, ki ki dhulai thake. Poila to moi bi dhulai thake, hoile aji to nadhulabo, pani uthabole eku nai na. To ene hat theng dhulabo kene rukhise. To etia ghor punchise. Pura kichar kichar ho gaya hum log ka compound dekho. Bibi, mami koi, dada koi? Aibi, aibi. To viewers, apni khan sa nishina, mota to gumai kena ase, chukri tai jun bi gumai kena ase, to chokra moi jun bhabna korise, aji to bishi dukh para tai kam para ahi kene bishi dukh pai kene guma ase, to eman bhabna korise, gari bi dhulai dibo, kile hoile gari bishi letera hoi kena ase na. Etu nimite light bi ase, light thaka time te chokra moi jun gari dhulai dibo bhabna korise. Gari dhulabo na? Ready? Ready ase? To first te shampoo anise, shampoo para dhulabo. To pipe khuli lobo age. Ete para join para khuli bole ase. Baba na utha time te photo dhulai lobo de. Surprise ase na. Chalo, to ekta kam kuri de, to jai kena motor on kuri de. Jabi. Dara dara pani hali lobo. Ahi bi kinta bi. First te mari lobo. Shampoo para dhulabo. Kile le shampoo para dhulaise koile na bishi gari te shining bishi mare to. Tai bi shampoo para dhulai thake etu karne. Ete photo te dhulai lobo. Dhulai kena lobo. Tai tu musa ase. Musa time te moi tu mati khan sapha kuri dibo. Holy moly, guys. Aji to holy moly, gari dhulabole jate holy moly hoi jaise. Etia etu side te koa nishina sapha kuribo karne jaisile. Etu aina to khula thakise, gari pura biji kena khotom. Bhal kam kuribole ja to surprise dibo koa to sai to gali khabole la kam hi kurise, etia ki kuribo najane. He, iman bakla na. Upai nai, sukabo na nai. Wa. Dhuribole lagibo, na dhurile giri jabo. Na dhurile giri jabo. khuli ase. Etu ki sapha kuribo lage nohoi? Ha? Hey, last te. Oh, last te bi paribo na? To upar la to hoi jaise. Age te kina thakishe aro etia dholai kena kiman sapha hoi jaise. Dholai dishe. Aro bapre, din bia hoi nimite etu dorja khan te bi eman letera thakishe, to ni thama tum misha mishi hoile dholai dishe hoile etu khan to dholabole nahobo. Din to bia ase na, pani giribo pare. Jodi etu khan dholai kena aro nasukishe koile aro gari to aro kali para to aro kam jabo na, nasukile aro diktar hoi jabo na tai nimite. Etu nimite etu to dhola nai. To etu dorja tak hi dholaishe. Ena sukibole dibo. Aji la to enika aro alak din te bi ena kurishe tai kena. Ghuma time te bishi dukh pai na, ghuma time te moi enika dholai kena rakhi dishe. To tai bi ena dholai kena rakhi dishe koile bishi khushi pai na. Aro tai bi moi la ghor te cooking hobi ki hobi modot kuri thake, to moi bi alak te eku modot kuribo naparishe le gari dhola de na. Sometimes ena dholai diye. To hoise, chalo, moi jun bi etia gosol kuri lobo. Kya bi gosol kuribin? Pura moi jun bi biji jaise aji to gari dholai kene. Aji gosol sosol kuri kene. Baba chokri na utha time te gosol kurina cha banai kene uthabo. Kile ghuma to takan baba chokri bishi deri hoise. Aro deri ghumaise koile aro din te bishi ghuma bi bia ase na. Etu khan gosol kurina cha sa banai kena tai jun ke uthai kene cha banai khilabo. Fresh hoi jaise. Baba chokri etia bi ghuma nai, uthai kena sabo, uthe na nai etia. Bishi deri hoise tahan ghuma kena. To sabi. Etia bi aro ulta hoi kena ghuma ase. Chokri bi tate. Aro etu bi sabi. Meow. Lola. Lalu. Chokri bi aram ba ghuma ase. Hey. Hey. To moi to aji de Kohima phale ja to bishi dukh paise, bhara jai na to. Morning 4 baji para ulai jaise to. Dimapur jai na load kurise, ena kurina Chakapama jai kena ahise. To ahi kena bishi tired hobo para humai thakise moi. Bi uthi na saisile, maiki aro chokra mili kena gari to dholai kena eman safa kurina rakhi dise sabi. Etu karne moi bi bishi khushi paise. Gari dhola to sobse alsi kam ase de. To gari dholai dia karne tahan ke bishi thanks de. Duijon ke bishi thanks koa, gari dhulai dia karne. To chalo, etia to gusol kuri lobo, tahan bi gusol kuri loise, moi bi gusol kuri lobo. Aji la video kina lagise, apni khan comment, like, share kuri dibi. Aro next video te log kuribo. Aji karne imani, chalo, bye bye. Bye bye.